Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha masike sithethe ngale meko ke kaManqoba Mngqithi apho ke ekhalaza sithi yena noko eMzantsi Afrika bekumele bangoku kufakwe laa nto ibizwa ukubana ke yi-VAR ngoba kuyonakala. Uthi ke njengoba ke kulityaziswa nje iitimu ezininzi zizawuluza ii-games bekumele uba ke aziziluzanga. Wathi ke umzekelo le yabo neKaizer Chiefs bekumele uba phaa abaluzanga, bekumele uba phaa iKaizer Chiefs ayimfumananga u-3 points ngoba laa goal yeKaizer Chiefs ke yi-offside. Ngokomlomo ke kaJunior Khanye naye uye wengeza wangqinela phaa umfana ke kaManqoba Mngqithi, watsho ke naye uJunior Khanye phaa wathi noko laa goal eKaizer Chiefs offside futhi akayazi into yokubana ke noLinesman bekutheni na angaphakamisi. Mhlawumbi uLinesman ubhithwe ubufasti balaa bhola okanye yindlela yokubana ibhola iqale komnye umntu before iyofikelela phaa uEden McCarthy. Mhlawumbi uLinesman ubhithwe yiloo nto. Wabuya ke phaa uJunior Khanye wacacisa wathi kona laa goal yona akusiyo goal, yi-offside, bekumele uba phaa iKaizer Chiefs ibuye ne-draw. Tshilo ke phaa uJunior Khanye naye ke cacise ngqinela phaa umqeqesho Golden Arrows Manqoba Mngqithi. Sike singene ke nathi ke mfana kaJunior Khanye ke kulo mboko. Thina ngendlela esibona ngayo nawe sikuphikisi, yindlela uanalyze ngayo igame, yindlela nawe igame oyibona ngayo, akho nto ke sakumela ngaphambili sikuphikise mfana omdala. Thina sizawuthi ukuba i-VAR iyafika okanye masenze kanje, zingaphi iimetshi eziluzwe iitimu eziluze ii-games bekumele baziziluzanga, sibe siyeka le yeKaizer Chiefs ayizolo. But kunento engayi-understand yokubana ke iKaizer Chiefs idlala ne-TS Galaxy yakora phaa uFlavio Civic goal, azange kubekho mntu umayo uthethayo wophayo ngegame yeKaizer Chiefs ne-TS Galaxy. But into eyenzekayo iKaizer Chiefs yathula, kwahamba nje ixesha, ubomi baqhubeka. Izolo kwenzeka ngoku le mistake yenzekileyo phaa, bathi abantu yi-offside laa goal. In fact uManqoba Mngqithi noJunior Khanye bathi yi-offside laa goal. Ngoku kubhizi kuyahlokoma kuthethwa ngalaweni weKaizer Chiefs indawo zonke. Masiyiququmbele ke thina ngale ndlela, laa goal akusiyo offside leya, laa goal akusiyo offside, laa goal yi-goal leya ngoba ibhola ibiyi-free kick. Xa bedrowa laa mgca abawudrowayo abantu, abadroyi laa mgca ngale ndlela bekusenzeka ngayo phaa eTVini, abazidrowelayo loo mgca bawudrowa ihambiselana nentetha umntu ayithethayo. Umzekelo kula bantu abathi laa goal yi-offside basogqiba badrowe laa mgca, kubonakala iiplezi zeChiefs zonke zingaphambili before kukhatywe laa bhola. Kodwa uma unongena kulaa match straight ubukele laa bhola xa ibikhatywa laa bhola, uyawufumanisa ukubana ke uEden McCarthy ebevele ebevele onside umfana omdala. Ibethwe laa bhola uze selethathe irun, yabe iphuncula ungolkeeper laa bhola, yabe ifikela kuyeyithatha ifake emnatheni. Qha abantu abaninzi babona kuba isingathi ungaphambili okwezinezinye players abayibonanga indlela okanye run apho ayithathe khona umfana omdala usuke phi. Ayikusiyo offside le, ndiyayiphinda, akusiyo offside laa goal. Laa goal nje igoal nje entle ethathe iKaizer Chiefs yayibeka empumelelweni. Siyibona kanjalo ke thina, nathi nawusihlonipha ke ngezethe zimvo ngoba nabanye abantu siyazihlonipha ke izimvo zabo. Ningangena ke baphulaphula nitsho nanto yokubana ke niyiva njani na into yalaa goal, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.